Sarah, je te retrouve aujourd'hui avec un tout nouveau make-up assez original, je sais pas si tu peux le voir. On a du bleu, du gris, du rose. Regardez ma make-up. C'est trop bien là. Bonjour, j'espère que tu vas bien et que tu as passé une excellente journée. Aujourd'hui je te retrouve pour une nouvelle vidéo réaction. Je vais réagir à l'épisode 3 de Manner of Death. Je suis totalement impatiente parce que de ce qu'on a vu sur le preview, il va avoir énormément de moments Tan-Ban. Du coup, la relation va enfin pouvoir évoluer et je suis super impatiente comme tu peux voir actuellement. Ouh là là, je suis tellement pressée de regarder l'épisode 3, je ne vais pas te faire attendre plus longtemps. De ce que je me souviens de l'épisode 2, pour moi le suspect c'est Pued, le VIP, enfin celui qui l'ami d'enfance du docteur Ban. Pourquoi? Parce qu'il est trop suspect, il veut que docteur Ban soit écarté de l'affaire et je pense pas que ça soit normal. Donc c'est parti pour l'épisode 3 de Manner of Death. Je suis super excitée. De ce que j'ai vu par rapport aux commentaires de la série et des théories, apparemment, donc le monsieur VIP Pued, donc la personne que moi je soupçonne personnellement, a la même montre que monsieur Tan. Donc peut-être que c'est un signe qu'ils font partie de la même mafia. Parce que on sait que Tan, dans le synopsis, c'est un professeur, mais il fait aussi partie de la mafia et il a l'air assez mystérieux. Donc je pense qu'il a quelque chose à faire avec Pued, qu'ils font partie du même chose et que le truc avec la montre, c'est pas une mauvaise idée, que c'est même ça en fait. Ok, donc 1, 2, 3. C'est Pued, c'est la personne que je soupçonne. Ça veut dire quoi cette musique là? Il est chez Jane. La musique elle fait trop peur hein. À chaque fois les musiques genre de ce drama ils sont ouf. Attendez. Du coup, alors, si je me trompe pas, Pued, c'est comme ça qu'il s'appelle. Pued, donc le VIP, l'ami du docteur Ban, celui que je soupçonne personnellement, est dans la maison de Jane. Parce que c'est exactement les mêmes escaliers que quand Jane elle a parlé avec le docteur Tan juste avant de mourir. Donc, pourquoi il est dans la maison de Jane? Ça veut forcément dire qu'il y a quelque chose à voir avec le meurtre, en fait, tout simplement. C'est ce que je pense. Let's go. Franchement, j'aime trop l'opening. Oh, ils sont trop beaux. Franchement, j'aime trop. Genre, à chaque fois, ça me fait Ah, mais c'est vrai, on en était. Mais. On était au moment où il s'est fait agresser Tulle. Enfin, pas Tulle, le docteur Ban. Franchement, il faut que je m'habitue, hein. โชคดีที่เป็นแค่ยานอนหลับถ้ามันไม่ใช่แค่การขู่ผมคงตายไปแล้ว Je pensais que... Alors, pour moi, au tout début, c'était la voix... Honnêtement, genre, dès le début où j'ai entendu la voix de celui qui agresse le docteur Ban, pour moi, c'était Tan. C'était la voix de Tan, en fait. Mais, comme j'ai vu dans le preview qu'il allait le sauver, je pensais qu'il allait sauver du mec qui veut le tuer, en fait. Tout simplement. Sauf que, du coup, vu que lui, il n'est pas encore mort, enfin, que ça s'est pas encore passé, je pense que, du coup, c'est vraiment Tan qui essaye de
prévenir Ban, enfin qui essaie de le menacer, ce genre de choses. Je pense que c'est Tan du coup. มีอะไรคะหมอบัน เมื่อคืนมีคนเข้ามาในห้องผม คือ Genre personne n'est au courant qu'il a failli se faire agresser. หมอ Genre il aurait pu mourir, personne ne serait au courant. มันจะใช่การฆาตกรรมแน่เหรอครับสารวัตรยิ่งกลับไปดูสเตตัส Facebook ย้อนหลัง มันก็มีแต่ข้อความทะแม่งทะแม่ง Forcing myself to accept the separation. Elle a cassé avec quelqu'un. อาจารย์ครับขออยู่ตัวนี้ก่อน Mais ça se voit, c'est Tan, c'est Max. นะครับ Pourquoi il ferait ça?วันเนี้ยจะออกแล้ว อ๋อครับ แต่ไงผมก็ต้องขอพักอีกสักวัน Il est toujours avec son casque. Ah, le cactus, c'est trop mignon. เดี๋ยวส่งตรงนี้ก็ได้ครับพี่ฟ้า คุณหมอไหวอะคะ ถ้าแค่นี้ไม่ไหวเนี่ยนะ ผมคงขับรถกลับเองไม่ไหวแล้วครับ แต่ว่าคุณหมอโทรให้คนมารับแล้วไม่ใช่เหรอคะ นี่คุณมาทำอะไรที่นี่อ่ะ คุณพยาบาลเขาไม่ได้บอกคุณเหรอครับ ขอบคุณมากนะครับพี่ ค่ะ ขอบคุณนะครับ แต่ผมกลับเองได้ Il est trop mignon, il a voulu. Eh, Tan, il est vraiment en mode je veux flirter avec le docteur Ban. Hein. On aime ça. Hein. Oh là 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 là. Pourquoi je suis comme ça juste alors? Bref. ผมบอกคุณแล้วไงว่าผมกลับเองได้ ผมแค่จะเดินไปส่งคุณนะครับ อ้าวแล้วนี่เดี๋ยวคุณกลับไง คงหารถแถวนี้มั้งครับ คุณไม่ได้ขับรถมาเองเหรอครับ ผมบอกแล้วไงคุณ ผมจะมาขับรถให้คุณนะครับ Il s'inquiète, c'est trop cute. Mmh. ขับดีๆแล้วกัน Je suis sûre que Ban, il est aussi en train de, you know, fall in love. Step by step. คุณมารับผมทำไมอ่ะ ทำไมครับ คุณไม่อยากผมมารับเหรอครับ ผมไม่มีค่าจ้างจ่ายให้คุณหรอกนะครับ ผมก็แค่อยากเมคชัวร์นะครับว่าคุณปลอดภัย คุณนี่มันประหลาดจริงๆอ่ะ ยังไงล่ะครับ ผมเป็นแค่คนแปลกหน้าแท้ เรารู้จักกันแล้วไม่ใช่เหรอครับ ผมแทนเปโตรโคมิ Ah ของ ok, เบีย j'ai ค eu รับ peur. D'ailleurs, je sais pas si... Parce que je crois que Max et Tulle, ils nous ont un peu spoilé. Parce que j'ai commencé à voir les interviews du coup de Max et Tulle, comment ils présentaient les personnages. Et je crois, parce que pendant une interview, quand ils devaient décrire la relation entre le docteur Ban et Tan, il y a Max qui a dit que ils étaient amis d'enfance. Enfin, je sais pas si c'est moi qui ai mal compris. Mais du coup, est-ce que ça veut dire qu'ils se connaissent
avant et que du coup, peut-être que Tan l'a reconnu et que c'est pour ça qu'il est directement tombé amoureux. Ou alors ils sont pas reconnus. Alors, désolée, je vais faire un truc et j'ai un peu changé le cadre. Peut-être que c'est mieux comme ça. Enfin... Let's go. ผมบันอังกฤษทรงศักดินา Il lui a dit son nom. Oh, il l'accepte. หมอบัน Mais vous vous êtes déjà présenté, hein. Ça se voit, il est in love.ตอนนี้เดี๋ยวคุณกลับไงอะ ไม่ต้องเป็นห่วงผมหรอกครับ นี่ครับ งั้นก็ขอบคุณนะ J'aime trop. Alors, au moment où on pense que c'est tout cute, tout gentil, là, il y a un regard. C'était peut-être pas si désintéressé que ça. Peut-être qu'il voulait savoir où il habitait. That was my cat. อ้าวสารวัตรผมมาขอรับรายงานการชันสูตรครับ อ๋อยังไม่เรียบร้อยเลยครับต้องใช้เวลาอีกวัน2 วัน รีบหน่อยก็ดีนะครับ เพราะตอนนี้ดูเหมือนว่าคดีเนี่ยจะได้ข้อสรุปแล้วเหลือแค่รายงานของคุณหมอก็ปิดคดีได้เลย สรุปว่าอะไรครับ ฆ่าตัวตายครับ What? แต่หลักฐานทั้งหมดที่ผมให้คุณดูก่อนหน้านี้มัน ทางตำรวจสืบสวนร่วมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยเตรียมสรุปปิดคดีนี้เรียบร้อยแล้วว่าเป็นคดีฆ่าตัวตาย นี่คุณจะบ้าเหรอไงนี่ Attendez. Parce que du coup, là, il est en train de dire que c'est un suicide alors qu'il a clairement vu... Enfin, il y a clairement les preuves qui montrent que ce n'est pas un suicide. Donc si ça a été étouffé comme étant une affaire de suicide, ça veut dire que les autorités sont dans le coup aussi. Et qu'ils veulent juste étouffer l'affaire. Donc ça veut dire que... Ouais, en gros, peut-être que c'est genre tout le monde est lié, tout le monde est coupable d'une certaine façon. Et la mafia, hein. La mafia, c'est la solution, hein. La mafia. เจนจะไปฆ่าตัวตายได้ยังไงคุณก็รู้ว่าเจนมียากล่อมประสาทในเลือดนะครับ ซึ่งก็สอดคล้องกับการที่ครูเจเป็นโรคซึมเศร้า ถ้าเจนจะฆ่าตัวตายจริงๆอะปริมาณยาขนาดนั้นในเลือดเขาก็ตายแล้วครับเขาไม่ต้องขึ้นไปแขวนคอให้เสียเวลาหรอก ก็กลัวฆ่าตัวตายไม่สำเร็จไหมครับ ถ้างั้นคุณจะอธิบายรอยครูดบนเชือกนั้นยังไงอะครับ เชือกไม่มีรอยครูดครับ ฝ่ายพิสูจน์หลักฐานเข้าใจผิดไปเอง Je sais pas si ผมว่า lui มัน il ไม่ est ใช่แล้ว dedans. อะสารวัตร ทุกอย่างใส่สะอาดครับคุณหมอ ผมยืนยันได้ และแทนที่คุณหมอจะเอาเวลามาสงสัยการทำงานของเจ้าหน้าที่ เอาเวลาไปรีบสรุปรายงานเถอะครับ ขอตัวก่อนนะครับ Bah t'as la raison d'être énervé, mais moi j'aurais été saoulée, hein. ไอดอล เอ้า น้ Cutie. ำไม่ได้รถเครื่องมาเหรอ งั้นพิกเธอกันก็ บออ่ะเดี๋ยวมีคนมาครับ ไผวะ His boyfriend. Non, je sais pas si elle en a un. ฮัลโหลมาละไปเด้อเจอกัน Est-ce qu'elle est...
Elle est dedans aussi, non? Ou c'est juste son père et que moi je suis en train de devenir parano? La montre. Elle est dedans, c'est obligé. Il y a un trafic de quelque chose, un trafic de femmes? Non, je sais pas. Elle est dedans. หน้าที่ของเราก็คือส่งรายงาน แต่เขาจะสรุปยังไง มันก็เป็นหน้าที่ของเขา พอครับ แต่พอก็รู้ไม่ใช่เหรอครับ ว่าคนที่เขาโดนฉีดยาสีแปมขนาดนั้น เขาไม่มีทางปีนขึ้นไปแขวนคอไหวนะครับ แล้วเราจะทำไงได้ล่ะหมอ นี่พอจะปล่อยให้คดีมันเป็นแบบนี้จริงๆเหรอครับ ก็ตำรวจเขาต้องการยังไงอ่ะก็ทำอย่างนั้นไปเถอะ เข้าใจนะหมอ Tout le monde est en train de se retourner contre lui. C'est-à-dire que tout le monde est dedans. Tout le monde dans ce fucking village a un truc. Tout le monde sait. Mais pas lui, parce qu'il est nouveau. Parce qu'il vient d'arriver. Parce qu'il vient de retourner dans sa ville natale. มันไม่สวยแสงมันมองไม่เห็น โอ้ย เชื่อผมที่เห็น แต่อันนี้มันเขียวมากเลยนะ มันหน้าม่วงนะ โอ้ยบันช่วยเลือกดูไหนดี ลงรูปไหนดี ขวาแล้วกัน เห็นไหมพี่บอกแล้วรูปขวาดีกว่า เนี่ยดูสิ รูปซ้าย Personne a capté qu'il était pas bien. พี่เชื่อหมอบันดีกว่า เนี่ยรูปนี้ C'est sûr, il lit dedans. Lui, là, je fais pas confiance. Hein. Pour une fois, je l'aime bien. Pour une fois, j'aime bien le journaliste parce que... Ouais, pour ça, j'ai l'impression que tout le monde est des suspects, là. ดึกเลยเนาะ โอเค ยังไงถ่ายช้าให้ผมดูนะ โอเค ขอบคุณครับ ขอโทษนะครับ ฝีมือคุณใช่ไหม Mais ouais, t'es sérieux, tu crois que c'est lui qui va faire ça? Il a même pas sous compte. ไม่ใช่ผมหรอกครับ ถ้าไม่ใช่คุณแล้วจะเป็นใคร ก็คงเป็นใครสักคนที่รักความยุติธรรมมากกว่าตำรวจนะครับ ผมขอตัวไปทำงานก่อนนะ Mais ouais, c'est facile de savoir que c'est le journaliste. ไหนมึงบอกมึงจะเลิกยุ่งเรื่องนี้แล้วไง ถ้ามึงรู้ว่าตำรวจกำลังจะทำอะไรอะนะ มึงจะไม่พูดแบบนี้เว้ย เพราะกูบอกแล้ว C'est ว่ากู vraiment จะ lui เป็น qui คน a จั fait ด ça? การเองอ่ะ คือถ้าเรื่องเนี้ยมันจบอยู่ที่ตำรวจอะมันจะไม่มาถึงมือมึงเว้ยไอ้ปืน ให้กูได้ทำอะไรเพื่อเจนหน่อยเถอะ แต่ถ้าสมมติมันเป็นอะไรขึ้นมาอีกคนอ่ะกูไม่โอเคนะเว้ย กูบอกว่า Je sais pas s'il s'inquiète vraiment ou si vraiment il est dedans. กูแค่จะกดดันตำรวจไม่ให้เรื่องนี้มันเงียบ และที่เหลือกูก็ส่งไม้ให้มึงต่อได้สบายใจแล้ว C'est vrai que c'est un procureur. โอเค แต่หลังจากนี้เนี่ย มึงต้องเป็นคนให้กูจัดการรู้ปะ ฝากด้วยนะมึง เขาต้องมาไส้เผือก4 อันครับป้า เอาก็ต้อง J'ai pas compris, du coup, c'est Ban qui a posté ça ou c'est le journaliste? Parce que moi je pensais que c'est le journaliste. C'est Tan qui a posté ça pour mettre la pression à la police? ต้องกระโหลกได้ เอ้าน้ ช้อน ำอย่างคิงหน้าโซมอีวะน้ กูนอนน้อยอ่ะ ำอ่านหนังสือล่ะ อ๋อกูเนี่ยกะแล้วนี่คิงจะไปโรงพยาบาลแล้วกะ วันนี้เขาต้องมัดไส้เผือกนะเว้ยหาว่าจะซื้อเพื่อไอ้หมอเปิ้ลอะเท่าไรครับป้า 40 บาทลูก โอ้โหกำนะครับป้า เดี๋ยวผมปิ้งมาจ่ายนะครับ ได้ลูกมาเป็นยังครับมาเป็นยังครับ ลูกเขยแบงค์พันป้ามามีทอนลูก เอาไปก่อนไป แล้วก็เอามาให้ป้ามามีทอนวันเนี้ย พี่ไปเอาตังค์มาจากไหนปลาล้ำปลาเหลือนะ มึงฟังไว้ใช่กะเข้าใจไปเลย ผมปิ้งมาจ่ายนะครับ
Ok, elle a été orchestrée dans le truc de la mafia, hein, je suis sûre. Dans le... Je sais pas, mais c'est sûr. C'est sûr. À 100%. 2, 3. ครับครับ ไม่ต้องซื้อมาให้หมอบ่อยขนาดนี้ก็ได้มั้งสรวิทย์ วันนี้มีไส้ใหม่ครับไอ้หมอ ไส้ Il เผื est อก trop cute. ล้ำขนาดเลยนะครับไอ้หมอ เดี๋ยวหมอลองชิมดู ได้ครับ ขอบคุณ Il นะ a l'air tellement innocent. ไส้เผือกเนี้ยครูเจนเขาก็ชอบนะ รู้เปล่า ท่านแน่นี่ไอ้หมอชอบครูเจนแม่นก่อครับ เฮ้ย หมอกับเจนน่ะเป็นเพื่อนกันแต่มันชอบอะไรล่ะ หันครูเจนเพื่อนเป็นคนดีขนาดนะครับ ใครๆก็ชอบ สงสัยตอนนี้แฟนครูเจนคงให้ตาปูดตาบวมอยู่บ้านแล้วครับ แฟนครูเจน เธอหมายถึงครูแทนนะ บ่แม่นครับบ่แม่นครูแทนเนี่ยนะครับ แฟนครูเจน แฟนครูเจนนะครับ เปิ้นเป็นถึงอัยการเลยนะครับ รอตัวนะครับ ไอ้หมอ What? เพื่อนผมผู้หญิงนี่กรีดอย่างขนาดเลยครับ เธอรู้ไหมว่าเขาคือใคร เปิ้นชื่อ ผมจำไม่ได้ละครับไอ้หมอ คือเดี๋ยวหมอมีชอต้องไปทำนิดหน่อย ขอตัวก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับไอ้หมอ Donc ouais, c'est bien. Poète, c'est le... Poète était le vrai petit ami de Jen. Du coup, ça veut dire que Tan, c'était pas du tout son petit ami. Mais pourquoi, du coup, ils ont feinté comme si c'était son petit ami? Ou alors, il a fait semblant pour... Je sais pas pourquoi, en fait. Mais je sais que Tan, il est forcément dans un bail de mafia. Et Poète, dedans, il est dedans aussi. MDR, ils m'ont embrouillé. Je suis genre... je sais plus. Ouh. ว่าไงบัน ไม่ได้เจอตั้งหลายปี ก็สบายดีครับเฮีย บ้านเฮียนี่สวยเหมือนเดิมนะครับ แล้วเป็นไง ตั้งแต่ย้ายมาเวียงผาหมอกเนี่ย มาเป็นหมอนิติเวชชินกับความสงบเงียบของที่บ้างหรือยัง Lui, je fais pas confiance aussi, il a l'air d'être dans la mafia. แต่มันไม่ได้สงบนะเฮีย ผมก็อ่วมอยู่ เพราะว่าเข้ามาก็เจอหลายเคสเลยครับ อ่ะ แล้วมาถึงที่เนี่ยมีอะไรหรือเปล่า C'est le frère de Poète, lui, โอเค non? คือผมติดต่อน้องชายเฮียไม่ได้เลยครับ Moi, c'est ça. โอ้ย ไอ้ปื้อคงอยู่สาวสักคนแหละ คือผมต้องติดต่อปื้อจริงๆอะครับ ผมมีเรื่องสำคัญ ไปถามไอ้แทนมันสิ เห็นออกไปด้วยกันน่ะ แทน Tan ครูแท et น Poète ensemble. เออ ไอ้แทนนั่นแหละ พี่ลุงรู้เรื่องที่เจนกับปืดคบกันหรือเปล่าครับ รู้สิ ก็ปืดเขาก็มาค้างที่นี่บ่อยๆ ทำไมเหรอ หรือว่าบันมีข้อมูลเกี่ยวกับคดีเจนเพิ่ม ไม่ใช่เรื่องนั้นหรอกครับพี่ คือผมแค่สงสัยว่าทำไมปืนไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังเลยอะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาสองคนเลิกกันแล้วละมั้ง Ah, son ex. พี่ลุงลองเล่ารายละเอียดเรื่องนี้ให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ ก็เขาสองคนก็รักกันดี หวานจนพี่อิจฉาเลยแหละ ก็คบกันมาตั้งหลายเดือนนะ จนพี่คิดว่าคงได้ปื๊ดเป็นน้องเขยแน่ๆอะเขาก็ทะเลาะกันเรื่องอะไรไม่รู้นะ แล้วก็เลิกกัน เจนเสียใจมาก
ร้องไห้ไม่ยอมออกจากห้องเลย จนต้องพาไปรักษาโรคซึมเศร้านี่แหละ จู่ๆก็เลิกกันแล้วครับ ไอ้แทนแล้วทำไมบันไม่ไปถามปื๊ดเองอะ คือผมโทรหาปื๊ดแล้วปื๊ดไม่รับสายเลยอะครับ อาจจะติดงานหรือเปล่า ว่าไงสารวัตร คุณรู้เรื่องอัยการปื๊ดหรือยัง ปื๊ด Pod. Il est mort? Non. เบื้องต้นตรวจไม่พบรอยเลือดและรอยนิ้วมือของคนอื่นครับสารวัตร ท่านพอจะทราบไหมครับ ว่าก่อนหน้านี้อัยการทรงศักดิ์มีเรื่องบาดหมางกับใคร หรือกำลังทำคดีอะไรที่มีความสุ่มเสี่ยงอยู่หรือเปล่า ไม่มีหรอกครับสารวัตร คนอย่างอัยการทรงศักดิ์ซื่อตรงโปร่งใสจะตาย ไม่มีปัญหากับใครหรอกครับ ส่วนเรื่องคดีอัยการทรงศักดิ์ก็ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นมีคดีอะไรเลย เห็นยุ่งกับการตายของครูเจนอยู่นะครับ เรื่องของครูเจน Ah ok, il est porté disparu. Je pensais qu'il était mort, j'ai pas compris.ปื๊ดมึงอยู่ไหนอะ อัยการปื๊ดอะก็อยู่กูไง Ah, c'est Tan. คุณเป็นใคร C'est Tan, c'est... กูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าอย่ามายุ่งกับเรื่องนี้ Mais c'est sûr, c'est Tan. Je l'ai reconnu. คงรู้แล้วสินะ ว่าผลของการไม่ทำตามที่กูบอก มันจะเป็นยังไง เฮ้ย มึง อ้าวนี่คุณเอาเพื่อนผมไปไว้ที่ไหน เดี๋ยวนะครับ นี่มันอะไรกันครับ คุณไม่ต้องมาทำเป็นไม่รู้เรื่อง ผมรู้ว่าคุณพาไอ้ปื๊ดไป คุณพาไอ้ปื๊ดไปไว้ที่ไหน ผมว่าคุณใจเย็นก่อนนะ นี่คราวที่แล้วก็เจนจิลายังจะเอาไอ้ปื๊ดไปอีกเหรอ ถ้าคราวนี้เพื่อนผมเป็นอะไรขึ้นมา ผมไม่เอาคุณไว้แน่ แต่ผมยังไม่ทำอะไรเลยนะคุณ แล้วคุณจะอธิบายการที่คุณอยู่กับปื๊ดเป็นคนสุดท้ายก่อนจะหายไปยังไง นี่มันก็เหมือนตอนเจนจิลาเลยไม่ใช่เหรอ ผมไปคุยกับปื๊ดเรื่องเจนมา ผมไม่อยากฟังคำโกหกของคุณอีกแล้ว ผมไม่ได้โกหก นี่คุณจำคำที่ผมพูดเอาไว้เลยนะ ว่าไม่ว่าคุณจะพายปืนไปอยู่ที่ไหน ผมก็จะไปตามหายปืนจนเจอให้ได้ คุณ On dirait qu'il est un peu bipolaire, hein, Tan. Parce que franchement, je suis sûre que c'est lui qui l'a appelé. C'est triste quand même. Bah, tu vois, il est in love, quoi.
กูคงเก็บมึงไว้ไม่ได้แล้วแหละ Mais attends, je suis perdue parce que je jure, hein, sa voix, c'est vraiment celle de Tan en fait. Pourquoi? Ou alors c'est quelqu'un d'autre qui s'est passé pour... C'est une autre personne qui s'est passée pour l'agresseur qui de base avant était qui de base avant était Tan pour faire croire à Ban qu'en fait ce n'est pas Tan le tueur, mais en fait le but de Tan en fait c'est de se rapprocher du docteur Ban pour pouvoir l'écarter. Mais au moins il me défend donc I'm so happy un peu. ไม่เจอตรงไหนนะครับ Ouh, ça fait mal ça. Il a l'air jeune, hein. J'ai pas l'impression que c'est la même personne, hein. Je parle beaucoup, je sais. เจ็บก็ร้องออกมาสิคุณ แค่นี้ผมไม่เจ็บหรอกครับ คุณกดไปนะ ห้ามเลือดไปก่อน ระวังมันบวม คุณปล่อยกล้ามหน่อย Trop mignon. J'ai jamais vu quelqu'un qui fait ça. โอเคกรามคุณปกติดีนะ ไม่แตกไม่หัก ส่วนแผลข้างในเนี่ย เป็นฟันกัดโดนเยื่อบุปากตอนโดนหมัดอะ มือคุณหมอหอมดีนะครับ Pourquoi tu continues de flirter dans cette situation là? Faut pas flirter là. On est dans un moment sérieux. ไม่คิดจะขอบคุณผมสักหน่อยเหรอ ผมว่าคุณควรจะขอบคุณผมมากกว่านะ Oh my god. ขอบคุณนะ ทีนี้เชื่อได้ยังครับเพราะผมไม่ใช่คนร้ายอะ ยังหรอกโผล่กันมาซะพอดีกันขนาดเนี้ยมันไม่บังเอิญไปหน่อยเหรอ คุณอาจจะจ้างมันมาก็ได้นะ ผมก็แค่ตามคุณมา Il a pas tort. คุณตามผมมาทำไม เฮ้ย คุณ Il est venu pour lui ramener le cactus qu'il lui avait offert. C'est trop chou. Comment? C'est trop chou. C'est trop adorable. Oh my god. C'est trop chou. คุณลืมนี่ไว้นะครับ ผมไม่ได้ลืมหรอก ผมจะเอาไปคืนคุณ ผมไม่รับคืนครับ ทำแผลเสร็จแล้วก็คืนของแล้วด้วย แล้วกลับได้แล้วดิ คุณไม่กลัวมันจะกลับมาอีกเหรอครับ Il est trop mignon. J'aime trop. คืนนี้ผมจะนอนที่นี่ Ce développement. J'aime trop parce que le docteur Ban, il est toujours en mode non mais fais ce que tu veux. Un peu en mode tsundere genre. Hmm. ขอบคุณนะครับ เป็นไง นอนสบายไหม สบายสิครับ แล้วคุณนะ ก็ดี เดี๋ยวผมไปส่ง ไม่ต้องหรอกคุณ หาได้อยู่หรือเปล่าครับ
ให้ผมไปส่งนะ Yes, j'étais sûre qu'il allait dire ça. Arrête de faire le mec qui accepte pas, on sait tous que tu vas finir par dire oui à la fin. Oui. อาบน้ Mmh. Oh. เมื่อคืนไม่ได้นอนเหรอพี่ ดิ นอนไม่หลับทั้งคืนเลยว่ะ โห ให้ผมจัดยานอนหลับให้ปะ ไม่ต้องหรอกโคเป็นแค่ช่วงนี้เท่านั้นอะ พี่เรื่องรายงานการชันสูตรอะเอาไงดีอะตอนเนี้ยสารวัตรเอ็มอะโทรจีกผมยิกเลย ก็ให้เขาโทรไปอย่างนั้นน่ะไม่ต้องส่งไปหรอก งั้นจริงเหรอ Il va être dans les problèmes ถ้า après. ส่งไปแล้วเขาเอาไปทำคดีช่วย What? ๆไม่ต้องส่งไปอย่างจะดีกว่า โอเค ใครถามผมตามหมอแล้วกัน โอเค ชัวร์ได้พี่เจอกัน น้ำมานั่งยังอย่างคนเดียว รอคนมาห้าบะ Pourquoi elle s'est mise dans le bail de mafia tout ça là? นี่ตัวเป็นอย่างก็ตายกับอีแพนด้า ไม่ได้เป็นหยังไปไหนก็ไปสอนถ้าอยากอยู่คนเดียวอ่ะ มาได้ก็เพิ่งอยู่คนเดียว ถ้าตัวเป็นอย่างขึ้นมาจะยากจะได้ Bon, c'est folle. แค่เป็นอย่างน้ Elle prend de la drogue? On l'a forcé à prendre de la drogue. ยี่ห้อใหม่ ก็อาจจะเวิร์กแต่นี่ผมมีให้พี่ ซื้อมาฝากครับ พี่จะได้หลับสบายเลย ไอโอ๊ตขอบคุณมากนะเว้ย ได้ เฮ้ยพี่กลับไงเนี่ย ผมไปส่งปะ อ๋อ คือ Il est trop mignon, il vient les... C'est pas de l'amour, ça c'est quoi? Franchement. ครูแทน พี่ไปก่อนนะ ครับ ดีขึ้นไหม ดีขึ้นแล้วครับ เสียช่วยดื่มไหมครับ ไม่เป็นไร ไปสนิทตอนไหนวะ C'est trop mignon. « ผมบอกคุณแล้วไงว่าไม่ต้องมารับอ่ะ คุณหมอ นี่คุณไม่กลัวว่าโจรมันจะกลับมาทำร้ายคุณอีกเหรอครับ ยังไงเนี่ยมันก็ไม่เข้ามายิงผมในโรงพยาบาลหรอก ผมเป็นคนมาส่ง ก็ให้ผมมารับอ่ะ ดีแล้วครับ Il dort encore chez lui. เป็นอะไร Oh, il est trop cute. ผมได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้อะ เสียงแมวนะครับ เมื่อคืนผมก็ได้ยินคุณใจเย็น อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคุณ เราออกไปดูกันหน่อยไหม มันไม่มีอะไรหรอกคุณ เชื่อผมสิ
นี่เมื่อคืนคุณก็นอนไม่หลับแล้วใช่ไหมเนี่ย แล้วใครมันจะไปหลับลงอะ ผมว่านะ ถ้าเป็นหนักขนาดนี้ เปลี่ยนที่นอนดีไหมครับ แล้วคุณจะให้ผมเปลี่ยนไปไหน Chez lui, oui. Ah oui, ah, ya. เปลี่ยนไปบ้านคุณน่ะเหรอ ฝันไปเถอะ Il dit toujours le contraire de ce qu'il fait. Hein. แล้วคุณจะยอมทนนอนไม่หลับแบบนี้ต่อไปแล้วครับ ไปนอนบ้านผมเนี่ย คนร้ายก็ตามหาไม่เจอนะครับ ไม่ต้องระแวงด้วย ไปเถอะครับ ไม่ Ils sont trop mignons. Je disais quoi? Tu dis trop le contraire de ce que tu penses en fait. Faut te laisser aller en fait. C'est tout. ไปสิคุณ Beautiful man.ตามสบายนะครับ La manière dont il le regarde. Mais waouh!มาแล้วครับ นี่คืออาหารรับแขก ก็ผมทำเป็นแค่เนี้ย จะทานไหมครับ โอเค ไม่ทานครับ ทำไมล่ะครับ เดี๋ยวผมโทรสั่งพิซซ่าอะไรกันนะคุณ ไม่ต้องอ่ะ เดี๋ยวผมทำเอง ครัวอยู่นี่ใช่ปะ ครับ Oh, c'est simple, mais j'ai pas le mot. Oh, il a même fait une petite décoration. ผมขอโทษนะคุณ ไม่เป็นไรหรอก อ้าวรออะไรอะครับทานสิ ครับ เป็นไงบ้าง พอใช้ได้ครับ ถ้าแค่พอใช้ได้อะนะ คุณกลับไปกินมาม่าเลย นั้นอร่อยครับ เริ่มรู้สึกคิดถูกแล้วที่ชวนคุณมาอยู่ที่นี่ Tu vas l'exploiter pour la nourriture, c'est ça? ทำไมอ่ะ คุณจะให้ผมทำไปกินทุกมื้อเลยเหรอ หรือจะให้ผมทำล่ะ ไม่ต้องอ่ะ ผมทำเอง เอานะคุณ ถือซะว่าเป็นค่าเช่าบ้านแล้วกันนะครับ กลับตอนนี้ทันปะเนี่ย J'aime trop comment ça se met en place de manière plus ou moins fluide. Enfin, je sais pas, mais cute.
Sa maison, elle est grave grande. C'est trop beau. ทำตัวตามสบายเลยนะครับ นี่ห้องนอนแขกบ้านคุณเหรอ ไม่ใช่หรอกครับ ห้องนอนผมเอง อ้าว แล้วคุณพาผมมาห้องนี้ทำไมอะ คือห้องที่เหลือมันยังไม่ได้จัดนะครับเลยเหลือห้องนี้ห้องเดียว คุณนอนห้องนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วคุณอะ ผมนอนโซฟาข้างล่างได้ครับ ไม่เป็นไร คือผม ยังกลัวอยู่ใช่ไหมครับ งั้นเดี๋ยวผมเอาผ้าห่มมาปูนอนตรงนี้แล้วกันนะครับ นอนบนเตียงด้วยกันก็ได้นะครับ อะไรนะครับ Yes. Pour vous réchauffer, hein. นอนบนเตียง S'il ด้ว fait ยกัน froid, ก็ได้นะครับ vous pouvez vous réchauffer. Vous serrer un peu. C'est pour faire, ouais, des économies. Quoi? Pourquoi ça finit là? C'est quoi, special scene? Ah oui, c'est une... perdu là. Donc c'était bien le journaliste. คุณปล่อยให้ลูกน้องของคุณ บิดเบือนรูปคดีได้ยังไงคะ คุณพูดเรื่องอะไร อย่างที่ผมบอกไปในเพจนะครับ ผมอยากสัมภาษณ์เจ้าของเพจอยู่ แต่อีกแค่คนผูกคอตายคนเดียวอะไปทำให้เรียบร้อยซะนะสารวัตร คุณคงรู้ใช่ไหมครับ ว่าตำรวจอย่างพวกผมเนี่ยทำอะไรได้บ้าง วันนั้นมึงกับไอ้ปื๊ดไปไหนกันมา นี่ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วนะว่าคุณแคร์เรื่องเจนจริงๆหรือเปล่า Alors, je viens de finir l'épisode 3 de Manor of Death et je suis perdue. Je suis totalement perdue. Je pense peut-être que c'est Tan qui agressait Tulle depuis le temps. Sauf que comme il a des sentiments pour lui, tout ça, il veut pas le tuer, donc il a toujours fait en sorte de le prévenir et de l'agresser mais sans le tuer. Mais que pour gagner la confiance du docteur Ban, il a fait en sorte d'engager du coup le petit là pour qu'il se fasse passer pour l'agresseur. Comme ça, il gagne la confiance de Ban. Et comme ça, il peut plus être proche de lui pour peut-être l'éloigner de la ferme. Mais du coup, je ne sais pas si la manière dont il se rapproche de lui, c'est totalement intéressé. C'est juste, il veut se rapprocher de lui pour pouvoir après l'écarter de la sphère. Ou si dès le début il a aussi des sentiments. Je pense qu'il a des sentiments parce que comment on le regarde aussi, la manière dont il le regarde, il a des sentiments pour lui. Pwed a disparu, donc on ne sait pas il est où. Mais il est aussi avec Tan, donc je pense que les deux ils font partie de la mafia. La meuf, la pote de... je sais plus comment elle s'appelle. Je crois qu'elle est aussi rentrée dans la mafia, parce qu'elle avait des marques d'injection, donc elle a pris de la drogue, ou alors elle... Franchement quelqu'un qui l'influence, elle a de l'argent, elle a des marques, trucs... Peut-être que c'est elle qui va mourir la prochaine. Est-ce que c'est un truc de trafic de femmes? C'était ma réaction à l'épisode 3 de Manor of Death. J'espère que ça t'a plu. Je suis toujours impatiente de regarder le prochain épisode, sachant qu'on va peut-être avoir des indications. On a vu que le journaliste, c'était vraiment lui qui avait posté. Donc ça veut dire que le journaliste, il sait des choses ou il veut dénoncer des choses. Donc finalement, il n'est pas aussi... connard que je le pensais, hein. Il n'est pas aussi chiant que je le pensais. J'espère que ma vidéo t'a plu. N'hésite pas à commenter pour me dire ton avis, pour me dire tes théories, pour me dire ce que tu as aimé ou pas. Je lis tes commentaires avec plaisir, surtout si tu peux m'aider à avoir un peu plus de réponses, parce que là je suis totalement perdue. Je ne sais pas du tout quand est-ce que cette réaction sortira, parce que j'attends toujours la réponse de Bouti. Donc ça se trouve tu vas avoir ça se trouve tu vas avoir 4 épisodes ou 5 épisodes d'un coup, je ne sais pas. Et surtout, n'oublie pas une chose, je sais non, je suis sûre que tu es une personne incroyable et que tu peux le faire car moi, je crois en toi. Mouah. Bye bye. Waouh, mon cerveau il est mort là, il est en train de surchauffer, il n'y a plus rien, il y a... Wow.